For our last act, Uriel, all the way from Amsterdam? Yes. All the way from Amsterdam. Enjoy! And I'd like to remind the last time that donations are at the bar. So, thank you guys. Here's Uriel! Thank you. And indeed, we've got a touring musician, so remember that when you pass the donation jar. You're a hard act to follow, Lindsay. So there was a lot of... anyway, I have plenty of time to do a lot more talking, so let's do a song. There was something about melancholy music, so let's start with something that's not melancholy. This is just about a boy and a girl. They don't know what to do with themselves. They already killed all their neighbors. Let's start drinking in the morning. Raise a glass to dawn. And raise tequila at sunrise like the frat boys on the lawn. I don't like the taste of cigarettes, but I'll have one anyway. Extracted from the wreckage of a back I bought in May. And all the while I sit down and stare as though you recognize yourself. Let's start taping up the windows, block out all the noise of the good days. And how have you been, of the goody girls and boys, on their way to happy weekends while we're stuck sometime midweek? But it doesn't really matter, or so you say, brushing your teeth. So let's wallow in the silence of the drink as it slushes against the glass. And all the while we sit here and pretend that we recognize ourselves. De laatste keer, sowieso, dit is de eerste keer dat ik in de WitteGei't speel. Ik heb in de Nieuwe Anita gespeeld, maar iedere keer aan de achterkant. En volgens mij iedere keer met Enjo. Dat is de eerste keer dat ik mijn eigen muziek hier doe. De laatste keer überhaupt dat ik dit soort optredens deed, was ook met Debski. Overigens ook een goeie om voor je te hebben. Maar het was, dat is alweer een tijdje geleden. Het was een roerig jaar. We dachten, volgend jaar wordt rustig. 2020 wordt een topjaar. Gaat niet meer op hebben. De volgende naar mijn Marking Territory. Ik kan hem in 3/4 spelen, ik kan hem in 4/4 spelen. Ik weet nog niet welke het wordt. Is zomaar. You hold me and I will keep you close, and so impatiently we tear up our clothes. And I wonder if you smell her on
leg je alles klaar voor het optreden, vergeet je. Ik kan mijn handschrift toch niet lezen. Volgende nummer is een heel recent nummer. Ik heb de laatste niet zoveel geschreven, maar eentje, dat was... ik was naar een Gothic Night georganiseerd door DJ Dragnet. Ja, bekend in de scene. En ik had zoiets van, ja, fijn, van die heavy muziek, zwaar op de hand, dat wil ik ook weer eens doen. Mijn volgende nummer is gebaseerd op een observatie over burgeroorlog in een graphic novel, A Girl in Her Fat. Het is de eerste keer dat ik hem live doe. Dus bear with me. This is the last time I kiss your face. Our wars are calling us into their arms embrace. And if I ever see you again, who's to say it's to kill or as friends? And it will never be enough just to win. I must punish you, I must make you need me, and it will never be enough. And it won't be enough. And you will never stop until I'm on my knees. And then I'll still believe you are the one who needs me. I see a smile in my shadow on the wall. I hesitate, but I still draw the gun that you gave me the night I first kissed you. Remember how I said I'd always miss you, and it will never be enough just to win. I must punish you, I must make you need me, and you will never stop until I'm on my knees. And then I'll still believe you are the one who needs me. Smile on your face, it gives me warmth as I feel that embrace. And though I'll never see you again, I hope